Hello guys, moi te call le thaga dole do. Ite moi ke call ekta aise last number 56 pa call kuise moi ke to call graba moi othaisile hindi ba kotha kuise na moi itu pachala moi la pachala nam koina itu la mas na ko ba hoi kusile moi pothai amni ke account da pothabo puisa ina phapna kuise pachala hulipi amni la athar card to correction nai kuise to amni ra ekta moi gp ke pothai dibo itu number ke gp thurina ko ba hoi kusile tai kuse moi itu number ke amni ke 3599 pothai dise to itu ke amni kiba ke save koi lobi amni la bank ke save koi lobi na kuse tai ba itu aba moi kuse moi ba ite na kuripo moi bank ke china hi manager han ke koina hi send koi lobo de na kwa dem de tai ba kuse itu koboli na lage 2 minute ma jode ite kuro lage ko ba moi na ina do no hobo di bole na paribo koina moi tai ke dia nai to itula call bishi aise last number 56 to pachala ma khan kiman juna se hushor pa thakibe angauti la line te par ahise koina bishi manula paisa kati ase de to call khan aile do aro paisa pothai dise text ke ki ina kotha kole to ituke tahan ki ke ta pabi ko itu han ke na ta pabi de koina hushor hobole karni sob manuke itu kotha chanai dis de